Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы адырраҭара «Иҟоу иану», сара, Арифа Қаԥҳа, ишәзеизызгеит аинтернет аҿы зегь реиҳа излацәажәо атемақәа, изхәаԥшуа авидеонҵамҭақәа, афеисбук, аинстаграм уҳәа, егьырҭгьы аинтерес зцу ажәабжьқәа. Маи 10, Аиааира ду амш, ари арыцхә хымԥада акраҵанакуеит зегьы рзы, аинтернет ахархәаҩцәа уахь инаалаҵаны. Урҭ аныҳәа азгәаҭо аинтернет аҿы рхатә даҟьақәа ирҭаргалеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз рабдуцәа, аветеранцәа рфотосахьақәа, насгьы еиҭарҳәоит урҭ рҭоурых, иахьеибашьуаз, изцеибашьуаз, иахьынӡанеиз. Абас ала абиԥара ҿыцқәа иаадырԥшуеит дара Аиааира ду рзаазгаз рабдуцәа, рабиԥара пату шрықәырҵо, аиааиреи аҭынч ԥсҭазаареи рзы иҭабуп ҳәа шрарҳәо. Арҭ амшқәа рзы иара убас аинтернет аҿы хыԥхьаӡара рацәала иуԥылоит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иазку асахьаркыратәи адокументалтә фильмқәа рҟынтәи ацыԥҵәахақәа. Ари зегьы хымԥада аибашьра ду аҭоурых ахь аинтерес змоу зегьы рзы хра злоу информациоуп. Москва ақалақь аҿы ааигәа иаартын аԥсуа цәа зхоу ақьафурҭа «Ача-чача». Аинтернет аҿы ицәырҵит ари ақьафурҭа аҟынтәи еиуеиԥшым афотосахьақәа. Иагьаԥҵоуп «Ача-чача» ҳәа иҟоу агәыԥ. Араҟа аҭааҩцәа ирыдгалахоит аԥсуа чыс еиуеиԥшым ахкқәа, иара убас арыжәтәқәа. Иазгәаҭатәуп даара агьама ҳаракыла ишынагӡоу ақьафурҭа аинтериергьы. Зегь рылаԥш иҵашәеит ари ижәбо аӡамц, уаҟа еиуеиԥшым абызшәақәа рыла аԥсшәагь уахь иналаҵаны иануп ажәа «иҭабуп». Абас ала, шьҭарнахыс Москва ақалақь аҿы иҟоуп аҭыԥ аԥсуаҵас акрыфара агәхьаазго аҭаара ахьрылшо. Уи еигәырӷьаз аинтернет ахархәаҩцәа ари ажәабжь Facebook аҿы иақәҿырҭит, иаҳгәаԥхеит ҳәа адырга ақәдыргылеит. Урыстәылатәи актәи аканал аҿы ааигәа ихыркәшан авокалтә телехәаԥшратә проект «Голос Дети». Ҩымз инареиҳаны еицлабуаз ахәыҷқәа телехәаԥшрала ирыхәаԥшуан миллионҩыла ателехәаԥшцәа. Еицлабуаз рахьынтә ирацәан зықәра зынӡа имаҷу, аха зыбжьы даара иӷәӷәоу. Иаҳҳәап, аӡӷаб хәыҷы Иарослава Дегтирева иналыгӡаз Виктор Цои иашәа «Кукушка» ажиури ахәаԥшцәеи аршанхеит. Иазгәаҭатәуп ари апроект аҿы сынтәа ахәыҷқәа иалырхуаз ашәақәа рҟынтәи акыр ишрацәаз арок жанр иаҵанакуа. Убас апроект аҿы аиааира згаз Даниил Плужников дарбанзаалак игәаҵанӡа инеиртә еиԥш инаигӡеит арок-музыкант Валери Кипелов иашәа «Я свободен». Я бы мог с тобою быть, я бы мог про всё забыть, я бы мог тебя любить, но это лишь игра. В шуме ветра за спиной я забуду голос твой и о той любви земной, что нажигала прах, и я сходил с ума. В моей душе нет больше места для тебя. Я свободен, словно птица в небесах. Я свободен, я забыл, что значит страх. Я свободен, с диким ветром наравне. Я свободен, наяву, а не во сне. «Амчыбжь асахьа» ҳәа уажәазы иалаҳхит еицырдыруа голливудтәи актриса Одри Хепберн лфотосахьа. Иара иҳаҩсыз амчыбжь азы акырынтә аинтернет ахархәаҩцәа рдаҟьақәа ирнырцеит. Уи џьашьатәӡам, ари илегендахаз актриса иахьа лыԥсы ҭазгьы маи 4 рзы илхыҵуан 87 шықәса. Одри Хепберн акиноабзиабаҩцәа деицырдыруеит «Завтрак у Тиффани», «Моя прекрасная леди», «Как украсть миллион» ҳәа егьырҭгьы еицырдыруа голливудтәи афильмқәа рҿы лара ишылҷыдоу еиԥш баҩхатәрала иналыгӡаз арольқәа рыла. Актриса ԥшьынтә апремиа «Оскар» аиуразы аноминациа дықәгылахьан, знык иагьланашьан зегьы бзиа еицырбо афильм «Римские каникулы» аҿы иналыгӡо ароль азы. Одри Хепберн лхаҿсахьа иахьагьы агьама ҳараки аԥсареи ирҿырԥшыгоуп ҳәа иԥхьаӡоуп, лыхьӡ легендахеит, лыстиль ақәныҟәара зҭаху акырӡа ирацәаҩуп. Иахьа аинтернет аҿы иаҳԥылаз адаҟьақәа рҟынтәи зегьы ирылаҳкаарц ҳҭахуп акиностудиа Абазафильм Facebook аҿы адаҟьа. Акиностудиа Абазафильм аиҿкаареи аусуреи еиҳарак лыхьӡ адҳәалоуп акинорежиссиор қәыԥш Амра Начхебиа. Лара Урыстәыла зегьтәи аҳәынҭқарратә акино аинститут аҿы аҵара лҵоит. Макьана дыстуденткоуп, аха уажәнатә иҭылххьеит еиуеиԥшым асахьаркыратә фильмқәа. Урҭ рахьынтә афестивальқәа рҿы аԥхьахәқәа ззыхшәоугьы ыҟоуп. Арежиссиор қәыԥш иҭылхуа афильмқәа еснагь Аԥсны азҿлымҳара роуеит. Иахьа Амра ҳастудиаҿы дыҟоуп, уи ҳлыҿцәажәарц азы алшара ҳамоуп. Бзиара бымаз, Амра. Бзиара ббааит, Арифа. Амра, еиуеиԥшым афильмқәа ҭыбхьеит, еиқәыбыԥхьаӡар ҳҭахын убырҭ бара бхаҭа. Бзиоуп, афильмқәа 11 раауп, уажәы зегь реиқәыԥхьаӡара салагаӡом, аха иаауп афильм Абер, Ачара мчыла, Ахшца, Иана, Родион, иаауп афильм иахьӡуп «Ненавижу счастье». Урысшәала иҭахума? Таниа, документалтә фильмуп, аԥсуа ҭыԥҳа илызкуп, актрисоуп. Ҳара иаҳдыруеит ҳәа иҳамоу бара бфильмқәа раасҭа еиҳа ирацәазаап, уи ҳаздырӡомызт, хаҭала сара исыздырӡомызт убас ишырацәоу. Аха иалкаан ибымоу еиҳа ибзааигәоу ҳәа акгьы ыҟаӡами, Амра, иаҳҳәозар? Арифа, дасу ажанр бзиа ибо аҟын, ибзиа, еиҳа иугәаԥхо афильм ауп. Ус иаҳҳәозар, сара акомедиа еиҳа исзааигәоуп азыҳәан, скомедиақәа еиҳа исгәаԥхоит. Иаҳҳәап, иарбан? Иаҳҳәап, Ачара мчыла. Абри афильм Абер ҳалацәажәар сҭахуп. Иабантә бызцәырҵи убри ахшыҩҵак, абри афильм аҭыхра? Уи ашкол сҭан аԥхьа, убри аидеиа ансзааиз, уи ашьҭахь аҵара санҭала, убри аидеиа афильм алҵит. Акиностудиа Абаза ҳәа иҟоу ҳалацәажәозар, убри ианба еиҿышәкааи, насгьы изакәи иара? Акиностудиа Абаза фильм еиҿаҳкааит сҩызцәеи сареи 2011 шықәсазы. 2012 шықәсазы официалтә ҟазшьаҭаны ишьақәҳарӷәӷәеит. Шьҭа аусура ҳаҿуп, абри афильмқәа иҭаҳхуа зегьы убри иаҵанакуеит. Иаауп, акоманда есымша аҽаԥсахуеит, аха иаауп ауаа есымша исывагылоу. Изусҭцәоу урҭ, иаҳҳәап? Иаҳҳәап, зегь раасҭа сара средактор есымша иалызкаауа Алина Жьиԥҳа. Афильмқәа есымша дсыцхраауеит аҭыхра, зны-зынла асценари адагьы съёмочная площадкахьгьы днеилоит, зны-зынла илыриашо дсыцхраауеит. Алина лыда уаҳа иалада акоманда? Рацәаҩуп, иаҳҳәап, соператор Алиса Павловская, ҩ-фильмк раара изҭаҳххьеит. Иаша ирацәаҩуп, уажәы зегь реиқәыԥхьаӡара салагар. Хымԥада, еилаҳкаауеит. Ааигәа Мураҭ Иаган изкны адокументалтә фильм ҭыбхит, аӡыргарагьы мҩаԥысуан, издыруеит. Убри ажанр ҳгәаанагарала аинтерес ацуп ҳара ҳзыҳәангьы, Аԥсны азыҳәангьы. Адокументалтә фильм ажанрқәа рҿы убра макьана бхы ԥыбшәарц иҵегь аԥхьаҟа бгәы иҭоума? Аҵара сахьҭоу ажанр иаҳҵо експерименталтәуп, адокументалтәгьы, асахьаркыратәгьы еицҵаны убас иааҳарԥшуеит афильмқәа. Документалтә салацәажәозар, актәи афильм акәӡам, аха абри Мураҭ Иаган изку афильм уалацәажәозар, уи еиҳа телевизион форматуп. Уи азыҳәан сара сзын иҿыцын. Ааи, насгьы ари аматериалқәа сара сматериалқәа ракәӡамызт, Виачеслав Андреевич Чирикба иматериалқәа ракәын, иҭихуан, Америка даныҟаз Мураҭ Иаган иҭихуан, убри аматериалқәа сара исиҭан, сара афильм алсхит. Аиеи, аха убри ажанр аҿы, ателевизионтә жанр иаҳа иазааигәоуп, аиаша бҳәеит. Аинтерес бызцәырнагома иара? Бгәы ишԥаанаго аԥхьаҟа? Сара сгәы иаанагоит, еиҳа усгьы бзиа избоит асахьаркыратә фильмқәа. Мана ианеилоуҵо, документалтәи асахьаркыратәи. Ибзиоуп. Абри акиностудиа Абаза фильм Facebook аҿы ахатә даҟьа амоуп. Убра Facebook аҿы, Контакт, Одноклассники, иахьа аинтернет зехьынџьара Vimeo, ҳдаҟьагьы ааҳартуеит уажәы ааигәа. Даара ибзиоуп, уи шьахәуп. Абри уа, убра ишәоума шәара ахәаԥшцәа, мамзаргьы бырҿиара иацклаԥшуа рҟынтәи еиуеиԥшым агәаанагарақәа, убырҭ шԥабыдыбкылои? Дара, исҳәар сылшоит, Ахәаԥшыҩцәа даара ибзианы исзыҟоуп. Убри есымша угәы иахәоит, еиҳагьы ибзианы аҭыхра уҭаххо дара рзыҳәан. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, ааи. Уи шьахәуп. Амра, аԥхьаҟа иарбан гәҭакқәоу ибымоу иҭыԥхарц, маҷк асекретқәа амаӡақәа ҳзаабырҭ. Ахаангьы исҳәаӡом. Ибзиоуп, ақәҿиарақәа зегьы. Ҭабуп, Ариса. Иҭабуп идуӡӡан. Еидоу Америкатәи Аштатқәа рҿы иаарласны далаххоит апрезидент ҿыц. Иахьа атәыла хадас иҟоу Барак Обама аҩны шкәакәаҿы анхаразы даараӡа имаҷны аамҭа изаанхеит. Иҟалап Бараки Мишели Обама уи зынӡа рылахь иқәнамҵозаргьы, уимоу еигәырӷьоит ҳәа ихәыцуа рацәаҩуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы дара зынӡа аполитика ду иацәхьаҵны изҿу акәашареи ахәмарреи алафҳәареи роуп. Убас мышқәак раԥхьа аҩны шкәакәа аофициалтә саит аҿы ицәырҵит авидеонҵамҭа Мишели Бараки Обама еицырдыруа акинофильм «Звёздные войны» аҟынтәи ароботқәа иахьрыцкәашо. Абас ала, Америкатәи апрезиденти иԥшәма ԥҳәыси иазгәарҭон афильм аиубилеи. Ари авидеонҵамҭа аинтернет ахархәаҩцәа даара иргәаԥхеит. Минуҭк ала еиуеиԥшым асаитқәа рҿы ианылеит. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәаргьы ҳдырраҭара шәхала шәырхәар шәылшоит. Иаашәышьҭла аинтерес зцу аинформациа шәекранқәа рҿы ижәбо адрес ала. Иахьазы абри ауп иалаҳкааз, аинтернет аҿы иҟоу иану шәдырырц шәҭахызар, анаҩстәи ҳаиқәшәара бжьышәмыжьын. Абзиараз.